Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 18 tarík August 2020, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Arkanottí 10 kelas fas óiye dé foróinna fuain ókkolóre Denmarkottí dibou hórca 200 dholaror dóre. Aiyédde búthot zitilé Bormát bekanuni góli tákedde bidecítta ókkolóre meri elgai duwai kanun mozin seza dibou hoiyé Pyi Khaing Phyu party. Konnal Min Aung Hlaing or boyan, military rastri takot kobza goríbar óiye domki. Malaysiar parliamentot solla mocuwara goijjé begór ókkolór babote. Rohingya ókkolótti decór sabut ókkol táki bade yó decóitta no hoi inkar gorédde iín saisóti gorédde hoiyé begór kemottí Rohingya ókkolé. Bangladecór begór kemot Warabad Ozirani bári zoddonor zoriya uiththé faní. Mongdo distriktottí 2D loi kamiyabi hásil goijjé dé koumi fuain ókkol. Hóboror tofsil. Yunivarsitit uríbolla zorurot foredé Arkanor foróinna fuain ókkolóre talimi hórca hísafe ek mace 200 dholar, Borma thiañ 3 lak loti di zaibou buli Bormát asé dé Denmarkor embasi ofisottí aijja elan goijjé. Ziín 2020t hái skul 10 kelas fas óiye dé ítarare hórca íba di zaibou ar bosór bosór fas óile 4 bosór fán laktát di zaibou buli yó hoiyé. Hórca faibou dé foróinna fuain ókkol Arkanot hámaha táke dé ówa foribóu, talim biddiya hásil gorí baade Arkanor insáni somacor mazé zimma ada gorá foribóu dé wada há dostokot gorá foribóu hoiyé. Dorhásoré Arkanor cóor ókkolór talimi morkos edde cóoror zimmadaror ofisottí loi faribóu ar www.cdnh.org/rakhinescholarship ottí loi faribóu. Elan yiánor ei dinottí cúru gorí tulí diya foribóu dé kagos honnár fúañti online ottí óuk, CDNH ofis ókkol óiye dé CDNH Yungchok, Ameseni, Shuilile, Kamayu Myone, Yangon, CDNH Yungkwe, Akhen Lisishi, Tai Shi, Mingan Yekwe, Situi Myo, phone number 09420330759, CDNH Yungkwe, Amet Yali Sini, Bhendula Myo Wile, Myoma Kayinda Yekwe, Mongdo Myo, phone number 09262783351 ot óuk, CDNH Yungkwe, Ame Cise, Biyi Nongle Maji, Kuni Yekwe Tendwe Myo, 09420887896 ot óuk, online ottí de farailé rakhinescholarship@cdnh.org óuk, rakhinescholarship@gmail.com ot óuk. Dorhás ókkolóre gollot sára borabor lekí de fara foribóu, gollot óile dorhás íinoré no báfibóu ar kobul no goríbou. Ar miyala fuain ókkol edde insáni somacot pabondir mazé asé dé ítarattí dorhás doon sá hoi elanot lekí. Ar zoruri óiye dé talim biddiya hásil goitté féil óile óuk, ain kanun niyomor hílaf goijjé dé saf saf dahá zaile óuk, yunivarsitir niyom ókkolór hílaf goijjé dé óuk, talimor hórca bon gorí tiya gorái felaibóu buli hoiyé. Dorhásoré Inclusive Scholarships in Rakhine State Application Form hoi lekí download gorí faribá. Aiyédde 2020 búthot Pyi Khaing Phyu party ye hókumot banai faillé Bormát bout torika loi bekanuni goillé dé bidecítta ókkolóre meri elgai tuwai kanun mozin karwai gorí zaibou buli Pyi Khaing Phyu partyr hotá hoiya U Tin Thu ye hoiyé. Ziín aijja Naypyidaw mazé Pyi Khaing Phyu partyr ofisot hóbori ijlas goijjé dé ere hoiyé dé. Ar endilla goríbou dé iín Pyi Khaing Phyu partyr rehbar U Than Htay ye awamoré wada goijjé buli yó hoiyé. Endilla ehónor hókumote bidecítta 90 zon kereya gorí decór mocuwara doiyar zimma diyé dé etolla decór bútoror mamela ókkol bidecót neli zaigói fare buli yó hoiyé. Pyi Khaing Phyu party ziti hókumot banai faillé bidecítta ókkolóre no rakí decór bútoror elómdar ókkolóre zimma dibou buli yó U Tin Thu ye hoiyé. Militari kornel Min Aung Hlaing e ei macór 14 tarikor din 34uwá siyasi partir lidar ókkol loi mulakat goijjé de yá, siyasi parti hodúne vúthor komicónottí niyai nai de étalla buniyadi ain kanun mozin militarir torfótti ham goríbolla mutaliba goijjé buli hoiyé. Mulakatot kornel Min Aung Hlaing e gorí nofaré de ekkán uddúa nai, bekkún gorí fare, lekin decólla háni ar awamor háni edde militarir mustakbal tabá óibo de bekkúnoré sóñi gorí nozor rakér hoiyé. Hotá iín militari rastiri takot kobza goríbolla militariye báfi raikké de asé ar Bormar dimokresi mamlat domki ekkán hísafe maincé dekér. Gorí nofaré de nái hoiyé de yián domki buli Nyinyut Daw Taingyintha Lumyomya Dimokresi Partir rehbar U David Lammy ye hoiyé. Decót fáisala di fare de maincé endilla hotá hoódde yián domki de fán óiye ar fottí parti dimokresir rastaré háni foóñsadde endilla yó asé buli Rakhine Dimokrasi Afuecewar rehbar U Myo Kyaw ye hoiyé. Nize hoóde hotár nizottí zimma lowa fore, fottí parti dimokresir rastar uore háni ói fare né yián goróde hamor uore nozor raká foribó buli NLD morkazi hóbora-hóbori komitir sekretari Mong Ywa Aung Sing e hoiyé. Kornel Min Aung Hlaing e muthé 34uwá partire matai hotá yián hoiyé de yián domki sabit ór buli bicí maincé hoódde asé. Malaysiar parliamentot gelle hailla begor tonzim ókkolor lidar ókkol, parliament membar ókkol, NGO ókkol, parliamentor dhaidhóñr ókkole mulakat gorí begor ókkolor babote solla mocwara uggúa goijjé. Boirók ibát Rohingya Mela Fuaindar torfótti rehbar saheba Saida Hussain ar Rohingya Society in Malaysia, RSM or General Secretary jonab Rahmat Abdul Karim házir óiye. Boirókot begor ókkolor tonzimor rehbar ókkole refuji mamla ókkol buzaiyé ar begor gura fuain ókkolor talim biddiya, begor somaj ókkololla wafes zaga dorai dibar mouka edde mela fuain ókkolor de gura fuain ókkolor babote hissa ókkolot modotor kuwaic saheba Saida Hussaine zahir goijjé. Bormar mazé NRC, National Registration Card hoi Borma azadi ói baade foillabar kard nilai diyé de iínoré bekanuni hoi decóitta no hoi sabit gorédde iín saisoti moksod banai gorédde NRC amata kard iín fura decór awam ókkolottí accíl, ehón decór lidari gorédde ítarattí edde ítarar maa bafottí yó NRC amata kard iín accíl de. Ítarar kard iín decóitta takid kard hoóde nengeda CCE kard loi bodoli diyé, lekin Rohingyattí accíl de iínoré toitta sinno kard hoóde dola kard loi bodoli di decóitta tokka homai de félai ehón ítarattí yó decóittar hók nai buli hoi vúthor adikarottí mahárum gorí jenosaidor baki asé de anjamoré fura gorér. Zínor babote hóbor zanaiyé Bangladec begor kempottí pece hédmot. আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Genocide survivor যে রোহিঙ্গা কওম অকল বাংলাদেশর রোহিঙ্গা রিফিউজি ক্যাম্পত্তু আর 8 দিন অইলে তারাত্তু বাকি রিফিউজি ক্যাম্পর মরে অই যাইবো গই দে 3 বছর। ইতারা হঅদে আঁরা নিজর দেশত যাইবার আশা লইয়রে আইজ্জা 3 বছর ফর্যন্ত খতম অই যারগই। আঁরা নিজর দেশর মরে আঁরা যাই ন ফারির। আর যেতে বর্মার মরে 2020 মধ্যে ইলেকশন অইতে, ইলেকশনর মধ্যে আঁরা শামিল অই উম্মিদ গইজ্জিলাম। তে আঁরা শামিল অই ন ফারি, যিন আঁরা ভাই বইন অকল দেশর মরে বাঁচি আছে, ইতারা ভোট দি ফারি বুলি আঁরা উম্মিদ গইজ্জিলাম। ইতারা তো বর্মার ভোট দি ন ফারের। যে তারা বর্মার দেশিত্তে অওয়ার বাবজুদ, বর্মার মধ্যে তারা তো দেশিত্তে কার্ড থাকার বাবজুদ তারা ভোট দি ন ফারিবো হইরে বর্মার ইলেকশন কমিশনর তরফত্তু সাফ সাফ গরি জুয়াব দিয়া দে আছে। মন্ডু, বুসিডং, রাসিডং, আইকাপর মধ্যে মুসলমান অকল বেশি আছে, রোহিঙ্গা অকল বেশি আছে। ইয়ানর জরিয়া মগ বাগিয়ে তারারে বর্মার হুকুমত অকলে মগ বাগিরে ভোট দিতে কি আঁরা আরকানর মধ্যে 2020 মধ্যে ভোট দিতে ন দিয়ুম। কেনে মন্ডু, বুসিডং, রাসিডংর মধ্যে রোহিঙ্গা বেশি আছে দে ইয়ানলা বুলি ওরে। যদি মগ বাগিত্তু যদি আরকান স্টেটর মধ্যে যদি এইলা মারাফুরা অইলে, যে বর্মা আরকান স্টেটর মধ্যে যেদুন চেঙ্গর ফারা আছে, চেঙ্গর ফারা আছে, এইলা জাগা মরে যাইয়রে ইলেকশনর মোতাবেক আইয়া গরি ফাইতো। যারা রোহিঙ্গা আছে, হেদিকে মগ বাগিত্তু ফাইট গরি। অতিয়ান কো বর্মার গভর্নমেন্টর ঠিক বুলি ওরে, কেমত রোহিঙ্গা অকলে খবর লাই চাই। আঁরা ekkán dóñr acá ummidor uore accílam. Bormar mazé 2020 mazé bóut óibo buli hoódde, yiánor mazé añára bicí boro acá ummidot accílam. Ehón añárattún e acá yián furonti no, furonti no de ek karon añáráre Bormar sorkare furonti goittó no de. Arek dike duniyar lidar ókkole añárar e bisaroré sámomikká mumikká loi zai no fare de yiánor karon. Ar noile dike añára acá furonti óito. Ehón Bondobos zehón asé de unor mazé, zin niki añáráre to nationality ziyán diyé, yían diyé de añáráttu loi, hári loi félaiyé. Ehón last diki nationality átot zará asé, zaráttu bafdadar nationality, mani Caesar Capra ziyán niki asé, índilla asé de manúic ehón MP tiyai de, hé manúic uddú ehón MP ttu bad di félaiyé. Honó uggwá musolmanor leader tiyai no der. Yar fore honó uggwá leaderore, Rohingyar leaderore mani diki ítara ki de MP tiyai no der, honó uggwá leader tiyai no der. Te hoile ehón abar Arakan Army ziba asé, íba yó Arakanor mazé bút goitto no dibo hoór. Te hoile añára Mondu Busidong, Rasidong, inor mazé diki aikká, unor mazé musolman beci asé de, musolman beci asé de zaga unor mazé, ítara Rohingya beci asé de zaga unor mazé ítara bút goitto no der de ói gile, te añára kamiyab óiyum hondi, añára samne mikká zaiyum hondi, añára zaibolla honó ekkán rasta no di. Mondu Busidong, Rasidong unor mazé zedún niki Rohingya asé, Rohingya zat ubattún 3% gorí de 1% uggwá bútor mazé hon óibo de surot dahá no zar. Ehón añáráre, añárar decóttun, añárar egana guccí óle mobile gorí, network to no fai, añáralla network to bon, Bormat to bon, eçé yó bon. Arkanot to bon network, añáralla eçé yó bon, añára Allar ki nafarmani goijjé, duniyai bola yó añáráre bad di raikké. Yían dekír añára. Network to nai, direct call gorí añáráre hoódde, mani añára bútottu bad giyí. To añára mone goijjílam de decót asé de ítara bút di faribó buli, edde añára bad gile gilam. Decót asé de ítara bút di faribó buli mone goijjílam. Ehón decót asé de ítara bút di no farer bóle. 3% gorí 1% to bút di faribó de yían acá ummit hom ítara. To añárar ehón hoór bazi ól, onora duniyar leader ókkole añárar bisargán etókkal foijjonto ki gorór, añára honó Genocide survivor e aró hoibálla saádde Borma hoóde yíanor modde 136 koum, añára ek koum dórmo Islam Rohingya de yíanolla buli óre añáráre bair gorí diye, ar 135 koume 2015 modde bút diye, añára 2020 modde bút di farim buli óre ummit ókkol goijjílam, kintu Bormar government ókkole añáráre no loi za Bangladecór dhokka sis sekkenottu international community ye Bormare hom pressure diye ziyánor zoriya. Ar dhakottu genocide survivor ókkole hoódde Borma IDP camp or modde Bormar hodún hókumotor koum ókkol January macor modde zaiyóre taráre decítta hók fírai dibo hoiyóre tará zin agor furana Thailand sarkar ókkol accíl, ma baf ókkol loi giyói, ziyánor zoriya IDP camp or gúno bút di no faribó de yían saf saf gorí dahá zar. Borma de yían 3% gorí óre 2% adha percent e Mondu Busidong, Aikap, Rasidong ottu yó beci bák Rohingya koum ókkole bút di no faribó, ziyánor zoriya Rohingya koum ókkole beci dorbadila ferecani ókkol zahir gorer. Ar Rohingya koum or luk ókkole election commission ore Bormar parliament or modde application ókkol diye, ziyánor modde beci bák Rohingya koum or loi mehénot goródde activist ókkole Bormar government e loi no faribó hoiyóre saf saf gorí zuab diye. Ar hodún ehón ham soler, Allah zane tará tiki táki fare né, en hoór camp ot Rohingya ókkole. Ar uggwá Rohingya koum or activist hoibálla saádde ibá election ore bút don no, ibá óilde añára fura Rohingya koum or hók or mamala. Yíanor zoriya añárar zehón Rohingya koum or MP 2020 modde hámaká tiyai gorá foribó. Bangladecót 10 taríkottú cúru gorí mousomi baricor bári zor lagatar ozirani dhonor zoriya faní uri behal ói giyégói zere taaluk asé de ejensi ókkolor torfótti joldi amol goríbolla Rohingya ókkole mutaliba goijjé. Pece khidmot. Assalamu alaikum. Bangladesh sorkarke osonkkho dhonnobad Rohingyake manobik sahajjo dewar jonno. 10 tarik August 2020 lóti Hasia Bazar cóor lóti Teknaf foijjonto lagatar mare zor. 18 tarik August 2020 foijjonto yíanolla 34gan Rohingya refugee camp or mare zin faáror nise gór ókkol bainné ar hálor hasar mare gór ókkol bainné, tará gór ókkol dhufi giyé goi faní beci urar zoriya. Ehón tará beci dorbadila toklifor mare asé. Yíanolla 26 tarik March 2020 lóti lockdown 34gan Rohingya refugee camp or mare UNHCR, IOM ar toitta modot gorer tonzim ókkol ar UNHCR or IOM or ze partnership ókkol asé, inore zetará gór ókkol fanír mare dhufi giyé goi, zetará block or block e toitta salo táke, taráre humanitarian aid modot goríbolla 34gan Rohingya refugee camp ot hoibolla saádde ICC, ICJ ar International Court of Justice, ICC, International Criminal Court ar Argentina court ottu Rohingya koum or activist ókkol, international community beggún mehénot gorí óre, taráre sei justice loi óre, UN or articles loi óre, tará zeén abbar zeén refugee bana fore, eke eke 5 bosór refugee boni giyé goi, nizor wotonor modde toratori urgent wafes goríbolla camp ot Rohingya ókkole hoór. Ei diye tuáñra elan da banaiye, añára bisar dega jodi añára bout cukuriya, añára beci dua gorir, tuáñra kucíc goró bái, añára bisar gorí ore, kintu bekku ekta bá ói ore, ar zai hon, zai hon, zai bái, ai, emete añára elle, hotá hotá di, 3 bosór di ói, 1 bosór 3 mas tata dufe, añára hotá di, añára tuáñra dua gorir, tuáñra ekta bá ói ore, cúndor gorí añára bisar gorí ore, ar zai hon, zai bái, añára tol. Onora Allaye tuáñrare elanda banaiye, neta banaiye, ora bidecot zaibar zó Allaye tuáñrare nizamaiye diyan, zaibar zó no. Tó Allaye tuáñrare zaibar zó diyan, Allaye tuáñrare diye bái, Allaye añárare nibálla kucíc goró añárare. Añára kobor táki ma 3-4 bosór ói giyói. Ehón zore bízi lói furir. Toi onora fodar diri aham, añára bisar gorí ore, tuáñra kucíc goró bái, tuáñra buli fariba. Ekta ba ói ore. Añára bisar gorí ore, tuáñra kucíc goró, añára zai fariba. Ekta. 2019-2020 talimi bosorot 2D duwá distinction loi mumtaz dorja hásil goijjé dé ere janab Sultanor fua Muhammad Sufaid, chemistry edde biology, janab Rajur fua Yasar Arfat, chemistry edde biology, janab Taheror fua Muhammad Tufail, English edde biology, Ma Khinglemi, chemistry edde biology, Muhammad Najum, chemistry edde biology distinction hásil goijjé. Ítarare Arkan News Agency torfótti mubarek edde cabaci diya zar ar mustokbalor talimi rasta asan óibolla dua gora zar. Amin. Arkan News ore tawajjo di tiyan diyó de yíanolla cukriya.